Aasianni ilinniarnertuunngorniarfimmi ilinniartut naammagileeqqapput. Eqqortumik oqassaguma ilinniartorpassuit massakkut toqqissisimanngilagut. GU-mi ilinniartoq Julia Jensen GU-mi ilinniartut arlallit tunuliaqutaralugit taama oqarpoq. Toqqissisimanngissutsittalu annersaraat ilinniartitsisut taarseraappallaarnerat ilinniartunut sunniuteqarmat. Aasianni ilinniarnertuunngorniarfimmi siorna aggustimi 418-it aallartikkaluartut ilinniartut arlallit ilinniakkaminnik unitsitsereersimapput. Qassilli unitsitsereersimanersut maannamut oqaatigineqarsinnaanngikkallarpoq. Så man skal lige huske at skrive stikord. Ilinniarnertuunngorniarfimmi ukiumut ilaanni ilinniartitsisut pingasut sisamalluunniit aallartittarmata taamaatittartut allanngorartut rektori oqarpoq. Det kan godt skyldes, at mange af vores lærere er jo ikke Ilinniartitsisut arlallit najoralikkaminnit sungiussinngitsoortarput. Ilaat immaqa Danmarkimi ilaquttaminnut uterusunnerusarput. Suliffimmilluunniit allamik naaggaarsinnaanngisaminnik neqeroorfigineqartarlutik. Pissutaatitatta annersaraat piumassuseerunneq. Ajornartorsiutit pillugit ilinniartut naammagittaalliortartut amerlavallaalermata Julia Jensen elevrådi suleqatigalugu namminneq kajumissutsiminnik ilinniartunik siorna 2014-imi qaammatip taamaalinerani misissuisitsivoq. Misissuinermilu inernerit maannamut allannguuteqarsimanngitsut Julia Jensen naqissusiivoq. Qaammatit sisamat ingerlaneranni samfundsfagimi tassa inuiaqatigilerinermi ilinniartitsisoq pingajussaa taarserpoq. Sivisuumik atuanngereerluta opgavissarpassuit tunisittussanngorpugut naak uagut nammineq pisuussutiginngikkaluarlugu. Ilinniarnertuunngorniarfimmi maannamut ilinniartitsisut 33 atorfeqartinneqarput. Misissuinermittaaq ilinniartuni aperineqartuni 13-iusuni taamaallaat ataaseq ilinniaqqinnissamut piareersimasoq paasinarsivoq. Det kan godt have virket meget forvirrende. Paatsiveerusimaarnarsinnaavoq. Kisianni qulakkeerniartarparput tiimit ilinniartitsiffiusussat ilinniarnertuunngorniarnermi inatsit naapertorlugit atuartinneqarnissaat. Misissuinermi ilinniartut ilaatigut ima tunngavilersuipput, issuaaneq aallartippoq. Ilinniartitsisut allannguarnermik nasertaarnissaq apeqqusernarsaaqqagami taavalu ingammik sumut atuaqqinnissaq nalullugu nalunarami. Piareersimasutut misiginngilanga ukiut pingasut ingerlanerani siunnersuutit annikippallaarput, studievejlederit tunniussimanerat annikippallaaqaaq, issuaaneq naavoq. Ajornartorsiullu eqqumaffigineqartoq Avannaani Ilinniarnertuunngorniarfimmi rektorip oqaatigaa. Det kan jeg godt forstå, fordi det er heller ikke Paasilluarsinnaavara. Naammaginanngilarmi klassimi nutaamik ilinniartitsisoqaleraangat. Nutaamillu ilinniartitsisoqaleraangat sapinngisamik pitsaasumik ingerlateqqinnissaa qulakkiissallugu sulissutigisarparput. Isumaqarpunga ilinniartitsisut tikittarnerat Kalaallit Nunaanni sukateriffigineqartariaqartoq, annertussusilerlugu qanoq sivisutigisumik tamaaniittarsinnaanera. Uatsinnut sunniutaa annertuallaaqaaq taamatut ingerlasoqarnerani. Nivi Olsen, tassa uani naggataatigut tusarparput ilinniartitsisut ima taarseraassimatigut allaat sapaat qaammatit sisamat ingerlanerinnaanni ataasiarlutik pingasoriarlutik taarseraattoqartarsimasoq. Uuma atuartup siunnersuutigaa tamanna sukaterneqartariaqartoq. Tassunga ingerlaassuugut. Oqaatigerusuppara una uani ajornartorsiummi uanga orniginartinnerpaasara aamma ingerlaarfipput. Aaqqiissutissaq pitsaanerpaavoq ilinniarsimassuserput qaffakkiartortillugu tassa qaffasissumik ilinniarsimasut pigileriartortillutigit. Aamma angerlarsimasunik ilinniartitsisoqarsinnaalissuugut taakkulu, taannalu aqqutissaavoq aalajaannermik iliuusissaq. Kisianni massakkut pissutsit imaapput, ilungersunartorujussuupput, aaqqiisoqartariaqarpasipporlu, ingerlariaqqittoqassappat. Qanoq iliortoqassua ilinniartitsisut taarseraattut unitsinniarlugit massakkut? Taassuma tungaanut isumasioqatigiittariaqarpugut aamma iliuuseqarfigisariaqarparput. Akuersaarneqarsinnaanngilaq aamma akuersaanngilluinnarpakka pissutsit taamaattut. Taamaattumik aalajangerpunga sapaatip akunnera qaangiuppat, tassa marlunngorpat, Aasiannukassallunga tikillugit naatsorsuutigissavaat imaat tikillugit pissutsit misissorluaqqinnaassagikkit taavalu aamma naatsorsuutigissavaat sumut tikkuusseqataassanersunga ilinniartut ataasiakkaarlugit naapissuakka, ataatsimullu imaat. oqaloqatigalugit. Nivi Olsen, qujanaq takkussinnaagavit. Qujan.